Komið sæl. Ég heiti Jóhanna Einarsdóttir og prófessor hérna við Menntavísindasvið og ég ætla að kynna hérna rannsókn ásamt kollega mínum, Ingibjörg Ósk Sigurðardóttur, lektor. Og við ætlum að kynna rannsókn sem er hluta af Evrópuverkefni sem við hefur verið að vinna í. Það eru fjögur lönd, Ísland, Írland, Króatía og Svíþjóð. Og þetta verkefni hefur heitir sem sagt Enhancing Transition in Early Childhood Education og fjallar tengsl skólastigana. Og þetta svona hluti af því verkefni. Markmið þessarar rannsóknar var að varpa ljósi á reynslu og sjónarmið starfsfólks í leik- og grunnskólum og á frístundaheimilum á samfellu og samstarfi þessar aðila. En eins og flestir vita, þá í aðalnámskrám bæði leikskóla og grunnskóla kveðið á samfellu og tengsl milli skólastigana og mikilvægi þess að kennarar beggja skólastiga hafi kynni sér að fyrir hvers annars og hafi samstarf og þessi grunnþætti, sex grunnþætti menntuna sem eru gegnum gangandi aðalnámskrán eiga svona að undirstrika þetta. Nú, flutningur frá einu skólastigi annað felur í sér mikla breytingar og hérna börnin þau breytast frá því að vera elstu börnin í leikskólanum í að vera yngstu börnin í grunnskólanum sem hefur mikil áhrif á þeirra sjálfsmynd og hlutverk. Þess vegna förum við nú út í þessa rannsók, en fyrir rannsóknir hafa sýnt að farsæll flutningur milli skólastiga getur haft afgerandi áhrif á sjálfsöryggi barna og námsgengi og þessna þarf skólakerfið að mynda eina samfellda heild. Og með samfellu í námi barna þá byggt á fyrri reynslu og þekkingu frá einu skólastigi yfir á annað, sem þýðir þó ekki að skólastigin eigi að vera eins. Breytingar fylgja óhjákvæmlega flutningi milli skólastiganar og þær eru líka æskilegar og kærkomnar. Nú, samstarf kennara og annar sem koma að menntum barna getur haft úrslit áhrif á hvernig tiltekst með flutning milli skólastigana. Og til að stuðla að samstarfi og koma í veg fyrir tortryggni milli kennara á ólíkum skólastigum, þá mikilvægt að byggja á styrkleikum allra aðila, gefa þeim tækifæri til endurskipuleggja faglegt samstarf og gera starf þeirra sýnlegt, auk þess að byggja upp lærdómssamfélag þvert á skólastig. Þessi rannsókn tekur mið af hugmyndafræði Ann Edwards samstarf ólíkra fagstétta. Hún notar hugtökin tengsla umboð, tengslasnúning og tengslasérfræði og tengslaumboð lýsir tengslu fagfólk sem vinnur saman og leitast við að byggja á sérþekkingu allra aðila. Og til að túlka og takast á við praktísk álitamál er unnið saman að því að komast að samkomulagi. Þannig að fólk þarf að aðlaga hugmyndir sínar að aðlögum að hugmyndum hinna sem þeir eru að vinna með. Nú, rannsóknarspurningarnar sem við höfðum að leiða ljósi í þessari rannsókn eru eftirfarandi. Hvernig samstarfi leik- og grunnskóla og frístundaheimila háttað? Í hverju ætti munur á milli skólastiga að felast að mati þáttakenda? Hvernig stuðlað að samfellu í námi barna af erlendum uppruna? Hverjar eru helstu áskoranir í samstarfi leik- og grunnskóla og frístundaheimila og hvernig hægt að mæta þeim?
Gögnum var safnað með rýnihópaviðtölum við starfsfólk í leikskólum og grunnskólum, auk þess sem tekið voru einstaklingsviðtöl við starfsfólk frístundaheimila. Og á þessari töflu sjáuði þáttakendur sem voru í alls 30, 14 starfsmenn í 5 leikskólum, 11 starfsmenn í 5 grunnskólum og auk þess sem voru tekin einstaklingsviðtöl við 5 starfsmenn í frístundaheimilum. Og í allt voru þetta 10 hópar. En nú ætlar hún Ingi Björg að taka við og segja ykkur frá helstu niðurstöðum þessarar rannsóknar. Já, komið sæl, ég heit Ingi Björg Ósk Sigurðardóttir og ætla að segja ykkur frá niðurstöðum í rannsókninni. Í fyrsta lagi þá voru þáttakendur mjög sammála það að samstarf á milli leikgrunnskóla og frístundaheimila væri mjög mikilvægt. Og að það myndi íta undir öryggi barna á þessum tímamótum. En samstarf sem þáttakendur höfðu reynslu af fólst yfirleitt í heimsóknum leikskólabarna í grunnskólana og í frístundaheimilin. Það sem markmiða var svona að þeir myndu fá að kynnast umhverfinu og húsnæðinu og starfinu. Þannig að þeir eru öryggari þegar þeir flytjast á milli. En spurt var sérstaklega hvernig staðið væri að samfellu í námi barna af erlendum uppruna og það var engin sérstök áhersla varandi þennan hóp í leikskólanum og grunnskólanum sem og frístundaheimilunum þar sem að þáttakandi störfuði í. En bæði leik- og grunnskólakennarar sögðu að þeirra stuðningur væri frekar við foreldra barna af erlendum uppruna heldur en börnin sjálf. Til dæmis að hjálpa þeim að skrá börnin í grunnskóla og frístundaheimili og bara hjálpa þeim að skilja skóla og frístundastarfið hér á landi. Forstöðumenn frístundaheimilan þeir töluðu að börn á erlendum uppruna væru helst sá hópur sem kæmi ekki í frístundastarf og það væri mikið svona mikilvægt að taka það vinna með það sérstaklega vegna sem sagt félagslegra tengsla sem að myndast í frístundaheimilinu. Þáttakendur voru sammála að í leikskólanum færi nám fram í gegnum leik og samskipti og áherslan væri á sjálfsöryggi og sjálfseflingu barnanna. Það væri töluverður sveigjanleiki og svigrúm í dagskipulaginu. En þá töldu þeir að í leikskólum væri meiri krafa úthald og að dagurinn væri stýrður af stundaskrá þar sem áherslan væri á námsgreinar. Einhverjir grunnskólakennarar töluðu að fyrir fram ákveðið námsmarkmið sem koma frá yfirvöldum stýri grunnskólastarfinu of mikið. Og starfið í frístundaheimilinu töldu þáttakendur að vera líkara leikskólastarfi en grunnskólastarfi. Það sem meiri áhersla væri á að vinna í gegnum leik og áhuga barnana réði ferðinni. En ákveðin togstreita mátti greina á milli starfsfólk leikskólana og grunnskóla og nokkri leikskólakennara nefndu að þeim fyndist ekki nægileg þekking og virðing vera borin fyrir starfinu sem þau unni var í leikskólanum. Og að grunnskólar ættu það til að gefa fyrirmælum það sem þau vildu að væri gert í leikskólanum. Og nokkri grunnskólakennar staðfestu þetta í viðtölunum og nefndu að þeir vildu hafa meirum það að segja hvað væri gert í leikskólanum. Og þeim fannst mikilvægt að leikskólabörn væri undirbúin sérstaklega fyrir grunnskólan. En til að vinna með þessa togstreitu þá töldu þáttakendur mikilvægt að koma á reglulegu faglegu samtali það sem væri rætt nám barna og það væri hægt að kynnast starfi hvor skólastigs betur. Og í þessu samhengi þá sagði einn leikskólakennarinn, þetta samtal finnst mér svo gríðarlega mikilvægt. Ég hef alltaf haldið fram að við tölum ekki sama tungumálið. Það er gjá milli þess hvernig við tölum barni þegar það 5 ára og þegar það hoppar yfir á næsta skólastig.
En í einhverjum skólum, leik- og grunnskólum, þá var slíkt fyrirkomulag komið á. Þar sem að kennarar hittust á milli skólastig og rættu samstarfið og nám barnana. En töluvert var talað hver bæri ábyrð á samstarfinu og það væri ákveðin óvissa varðandi það. Viðmælendur töluðu að mikilvægt væri að samstarfi væri samvinna en ekki ábyrð eins aðila. Til dæmis mættu heimsóknir í grunnskólan vera skipulegar og unnar af báðum aðilum. Og þá var nefnt að upplýsingaflæði þyrfti að vera gott á milli skólastiganna varðandi samstarfið. Og að það þyrfti að upplýsa nýtt starfsfólk hvernig samstarfinu væri háttað þegar það tæki við og ekki síðum mikilvægt að upplýsa nýtt starfsfólk til að smita áhugan á mikilvægi samstarfsins. Og margir nefndu að skólastjórnendur bæru ábyrðina á samstarfinu meðal annars vegna þess að það eru þeir sem að geta gefið tíma og rými fyrir samstarfið. Helstu áskoranir eða hindranir í samstarfinu sem þáttakendur nefndu, auk óvissu hver bæri ábyrgð á samstarfinu, var stíf dagskrá, tímaleysi og mannekla. En einnig veldu viðmælendu fyrir sér hvort einnig væri áhugaleysi og ólíkum viðhorfum til starfsins að kenna. Einn grunnskólakennari, hann sagði, við erum náttúrulega rosalega stundatöflumiðið og þurfum alveg að halda okkar dampi með allt sem við erum að gera. Þannig þetta að finna lausa tíma er stundum ekkit alveg að gera sér. Og einn kennarin sagði að það þyrfti að gera ráð fyrir samstarfinu og þannig að, eins og þau nefndu að skólastjórnendur ættu að gefa. Og að það hendaði ekkit alltaf sami tími báðum skólastjó fyrir samstarfið. Og þá var talað manneklu og það sérstaklega áherslu á að það vantaði mennta starfsfólk í leikskólakennara sem gjarnan myndu sinna þessu starfi. Nokkru þá veltu fyrir sér áhuga leysinu hvort því var að kenna og þetta þætti eftirlega ekki nógu áhugavert og mikilvægt viðfóðsefni eins og einn grunnskólakennara sagði. Ég held að ef við virkilega vildum meira samstarf þá myndum við setja það efst á listan. Við höfum alla möguleika til þess hér. Og það var rætt hvernig þegar rætt hafði verið áskorunir og hindranir voru viðmælendur spurði hvernig þeir teldu að hægt voru að takast á við þær. Flesti nefndu að þyrfti að skipuleggja samstarfi betur og setja þína áætlanir og skóladagatal tímalega. Einnig nefndu flestir að mikilvægt væri að auka samvinn á milli skólastiga og við frístundaheimilin, að hafa meiri samgang þar á milli og faglegt samtal. Slíkt myndi auka skilning á starfsháttum hvors skólastigs og auðvelda samstarfið. Einn leikskólakennarin sagði að við þurfum að hafa einu sinna ári góðan fund til hvers þetta samstarf og hvað okkur finnst það. Viljum við halda því eða viljum við breyta því? Takk fyrir.